Os vendéis, os pongo, os denuncio. Voy a decirles, os denuncio. Porque me vendéis un coche que no está bien. Ven aquí. Yo no puedo entrenar a uno que ye del Oviedo, y este ye del Oviedo. Dile que del Real. ¡Métete a la calle! ¡Métete a la calle! ¡Métete a la calle! ¡Métete a la calle! Por favor, a zona de podio, las tres primeras clasificadas, tercera clasificada, Aitana García. Octavo en el atletismo con 17, noveno Gijón Atletismo con 12, décimo Grupo Privado Cadete, y séptimo Gijón Atletismo con 2. Vamos, Dani, venga, por aquí. Valdés, 1:35.72. Sexta, Aitana García, Río Frías, 1:36.66. 1:32.53. Decimocuarta, Cristina Fernández, para la final. Novena, Mariela Barrios, de Montenegro, 1:38.30. Décima, Vera Jordán, de Montenegro, 1:38. Volvemos a recordar que los atletas que están donde las que Elena, al menos pon un punto de la